Le pêcheur se mit à godiller, Le long du flanc du futreau, une longue perche apparut. La barque s'inclina, il dégagea la piautre et prit ses appuis. La Loire était brumeuse, tranquille. Les oiseaux posés sur le sable attendaient le jour. Quand on feuillette ces carnets de route, on trouve des choses très sympas. Alors là, par exemple, je me rappelle avoir rencontré une personne qui est fille de pêcheur et qui a toujours vécu sur l'île de Chalonne. Et quand elle avait 12 ans, elle prenait le bac toute seule, 2 fois par jour, pour aller bien sûr au collège. Alors elle précise qu'elle ne savait pas nager, comme beaucoup d'Iliens, mais que ce sont des gens, alors ça je trouve ça très joli, ce sont des gens qui ont la culture de l'eau. Alors c'est le genre de formule, par exemple, qu'on peut retrouver dans ce que j'écris. Quand on se promène au bord de la Loire, on collecte des choses et tout d'un coup, on part sur une mémoire, on part sur une atmosphère. C'est un bout de vaisselle, c'est une branche, c'est une barque, c'est le nom d'un bateau, ce sont des choses comme ça. Donc à partir de là, mon travail de conteuse, c'est d'aller puiser dans ce fond, qui lui est un fond historique, mais d'en faire bien entendu une fiction. Souvent on me dit, mais est-ce que vous publiez vos textes? Je dis, mon Dieu, non. Quelle erreur. Moi je suis dans quelque chose d'éphémère. C'est une sorte de voyage immobile en fait. La Loire nonchalante coule à nos pieds, comme au temps des passeurs. Se souvient-elle de ces hommes qui l'affrontaient en toutes saisons, qui se mesuraient à elle par tous les temps? Elle n'a sûrement pas oublié Charles Sigogne, sabotier, pêcheur et passeur aux heures noires de l'occupation. À la nuit tombée, ils arrivaient, juifs, résistants, prisonniers évadés, sa petite fille, alors âgée de 10 ans, savait simplement que certains soirs, lorsque son papa quittait ses sabots, il allait sortir sans bruit. Oui, la Loire se souvient de la silhouette familière sur le corps, de la pipe, de la casquette de Charles Sigogne et de cette barque silencieuse vers notre liberté.